Cierra tus ojos suavemente. Inhala profundamente, llena tus pulmones de aire fresco y al exhalar, suelta cualquier carga o tensión que hayas acumulado. Con cada respiración, siente cómo tu cuerpo se relaja más y más, entrando en un estado de calma profunda y serenidad. Concéntrate en el ritmo natural de tu respiración. Siente cómo el aire entra suavemente por tu nariz, recorriendo cada parte de ti, y cómo sale, llevándose cualquier preocupación o inquietud. En cada inhalación, permite que la paz entre en ti, y en cada exhalación, deja ir cualquier tensión. Imagina que en el centro de tu pecho hay una luz suave y cálida, una pequeña llama que representa tu paz interior. Con cada respiración, esta luz se vuelve más brillante, más intensa. Siente cómo esa luz comienza a expandirse, llenando todo tu pecho con una calma profunda y reconfortante. Permite que esta luz cálida se extienda desde tu corazón hacia cada rincón de tu cuerpo. Siente cómo esa paz fluye hacia tus hombros, relajándolos, bajando por tus brazos hasta llegar a tus manos. La luz sigue su camino, recorriendo tu espalda, tu abdomen y tus piernas hasta llegar a tus pies. Con cada inhalación, esta luz se vuelve más fuerte, envolviéndote por completo. Imagina que estás rodeado de una esfera de luz, suave y protectora, que te llena de tranquilidad. Repite mentalmente estas palabras: estoy en paz. La paz vive en mí. Permite que estas palabras resuenen en cada célula de tu cuerpo. Ahora, visualiza un lugar que te trae calma y felicidad. Puede ser un bosque tranquilo, una playa con el sonido de las olas o una montaña imponente y serena. Imagina que estás en ese lugar, rodeado de la naturaleza, sintiendo el aire en tu piel, escuchando los sonidos que te rodean. Este es tu refugio de paz. Permanece en este lugar. Observa cada detalle, el color del cielo, el sonido de los pájaros o el viento entre los árboles. Siente cómo tu cuerpo se relaja aún más y cómo tu mente se calma por completo. Este espacio es tuyo, un lugar seguro donde siempre puedes regresar. Mientras estás en este lugar de paz, siente cómo la luz dentro de ti sigue brillando. Esta luz es parte de ti, un recordatorio de que la paz siempre está en tu interior, sin importar lo que pase a tu alrededor. Respira profundamente y siente esa paz que te envuelve, que te llena de serenidad. Regresa ahora tu atención a tu corazón, a la llama cálida que sigue brillando. A medida que respiras, siente cómo esa llama crece y se expande, llenando cada rincón de tu ser con su luz y su tranquilidad. Esta paz es parte de ti, un recurso que siempre puedes utilizar cuando lo necesites.
Permite que tu mente se abra a pensamientos de gratitud. Piensa en las cosas que te traen alegría y bienestar. Tal vez sea una persona especial, un recuerdo hermoso o simplemente el hecho de estar aquí y ahora. Agradece cada momento de tu vida, cada experiencia que te ha traído hasta aquí. A medida que la gratitud llena tu corazón, siente cómo tu energía se eleva. Cada pensamiento de agradecimiento es como un rayo de luz que se suma a la paz y serenidad que sientes en este momento. Permanece en este estado de gratitud y calma. Si algún pensamiento perturbador aparece, obsérvalo sin juzgarlo. Imagina que es una nube en el cielo, que se aleja suavemente con el viento. Deja que esos pensamientos se disuelvan, regresando tu atención a tu respiración y a la paz que reside dentro de ti. Repite mentalmente, soy suficiente. Todo lo que necesito está dentro de mí. Siéntelo en lo más profundo de tu ser. Estas palabras son un recordatorio de tu fuerza y tu valía. Permite que esta certeza te llene, te fortalezca y te dé paz. Imagina ahora que estás envuelto en una luz dorada, una luz que te protege y te llena de amor. Esta luz es como un manto suave que te rodea, que te recuerda que eres amado y protegido. Permanece en esta luz, sintiendo su calidez y su seguridad. Esta luz que te envuelve es también tu luz interior, la paz y el amor que siempre han estado en ti. Puedes acceder a esta luz en cualquier momento, simplemente cerrando los ojos y respirando profundamente. Recuerda que esta paz es tuya y nadie puede arrebatártela. Lentamente, empieza a tomar conciencia de tu cuerpo. Siente el peso de tu cuerpo sobre el lugar donde estás, la sensación de tus manos y tus pies. Toma un momento para observar cómo te sientes, cómo esta paz ha transformado tu energía y tu estado de ánimo. Comienza a mover suavemente los dedos de tus manos y de tus pies, permitiendo que tu cuerpo se despierte poco a poco. Siente cómo esa paz que has cultivado se integra en cada parte de tu ser, preparándote para regresar al momento presente. Cuando te sientas listo, abre tus ojos lentamente. Tómate un momento para observar el mundo que te rodea, para sentir la paz que has traído contigo. Lleva esta calma contigo durante el día, recordando que siempre puedes regresar a este espacio de paz en tu interior.